Турция Анталия куората аан дойдуга дьон өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалар, үтүө өйдөбүлү иҥэрэр, бэйэтин дойдутун культуратын, историятын, үгэстэрин көрдөрөр, араас чаҕылхай фестиваллары тэрийэн ыытар бырааһынньык куоратынан биллэр. Бу ыытар фестивалларыттан нэһилиэнньэ ордук норуоттар икки ардыларыгар ыытыллар оҕо фестивалын долгуйа күүтэр. Ол курдук быйыл араас омук оҕолорун икки ардыларыгар доҕордуу сыһыаны олохтуур, талааннарын көрөр-истэр, итиэннэ Турция культуратын, историятын, үгэстэрин билиһиннэрэргэ туһуламмыт фестиваль муус устар 15 күнүттэн 24 күнүгэр дылы ыытыллыбыта. Бу фестиваль Турция суверенитета ылыллыбыт бэлиэ түгэнигэр уонна оҕо күнүнэн биллэриллибит үөрүүлээх күнүн чэрчитинэн Турция Республикатын төрүттээччи Мустафа Кемаль Ататюрк көҕүлээһининэн быйыл 37 төгүлүн ыытылынна. Фестиваль барылыгар суруллубутунан, манна фольклорнай хайысхалаах үҥкүү, ырыа, хор уонна циркэ бөлөхтөрүн аҕыһыттан 14 сааһыгар дылы оҕолор кыттыыны ылаллар. Быйылгы фестивальга уопсайа 50 кэриҥэ араас дойдулартан 250 кыттааччы Анталия куоратын уулуссаларын устун бэйэлэрин омуктарын көрдөрөр национальнай таҥастарын кэтэн, параадтаан хааман бу бэлиэ тэрээһини киэргэттилэр. Биһиги Сахабыт сириттэн бу үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллар фестивальга Аттилла диэн түүр омуктары сомоҕолуур сыаллаах үлэлиир культурнай киир көҕүлээһининэн оҕолор түмсүүлэрэ 2012 сылтан кыттыыны ылар буолбуттара. Ол курдук 2012 сыллаахха Ньурба Антоновкатыттан, 2013 сылга Саха турецкай коллеһыттан оҕолор баран кыттыыны ылан кэлбиттэрэ. Онтон быйылгы фестивальга кыттыыны ылар чиэс Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро орто оскуолатын иһинэн 1991 сыллаахтан тэриллэн айымньылаахтык үлэлиир, үгүс оҕону үҥкүү, ырыа, фольклор, муода кэрэ эйгэтигэр уһуйбут Алаас симэҕэ диэн ансаамбыл үҥкүүһүт оҕолоругар тиксибитэ. Биһиги ансаамбылбыт Алаас симэҕэ Хоро орто оскуолатын ансаамбыла буолар. 1991 сыллаахха тэриллибитэ, эһиил 25 сылын туолар юбилейдаах ыла. Биһи ансаамбылбыт буоллаҕына үҥкүү, ырыа, муода, фольклор уонна туох сценка өттүтүнэн. Ол аата биэс хайысхаҕа арахсан хайыр үлэлиир. Мин бу үҥкүүм үс группалаах старшай, средняй уонна младшай группа диэн. Отуттан тахса оҕо сылдьар. Бүгүн Турция биир саамай оҕолорго аналлаах улахан бырааһынньыгын бастакы күнэ хаҕаланна. Билигин 38 государство, ол иһигэр бу Саха сирин туспа государство курдук киллэрэннэр 37 иһинэн парадтыыр буоллубут. Көрүү курдук тэрээһин күүскэ бара турар. Олус күүскэ тэринэллэр эбит. Эбиэт иннигэр биһиги бүгүн бу губернаторы кытары көрүстүбүт, мэры кытары көрүстүбүт. Оҕолорбут бэлэмнэр парадка киирэннэр билигин манна дьон бөҕө мустан эрэр. Анталия олохтоохторо Биһиги бу түүр омуктар эрэ буолбакка, аан дойду оҕолорун фестиваля диэн бу Турция эрэ дойдута ыытар эбит. Онон Турция президенигэр улахан махталбытын тиэрдэ тустаахпыт. Туох баары барытын бэйэлэрэ кэлэр дьону уйунаннар биһигини көрүстүлэр. Тэрээһин бу хаҕаланан эрэр бастакыннан парадка киириэхтэрэ Азербайджан дойдута уонна парады түмүктүөхтэрэ хаһаайыттар Турциялар. Алаас симэхтэрин сэргэ бу фестивальга Россияттан, Москва куораттан Раздора диэн фольклорнай үҥкүү бөлөҕө кыттыыны ылбыта. Параппыт хаҕалана турар, биһиги көрөр курдук, биһиги видеодулаахтарбыт Россия. Россия, привет! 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 Бу курдук биһиги араас омук дойдуларыттан парааппыт саҕалана турар биһиэнэ сотору кэлиэхтэрэ. Көрөр курдук билигин Шри-Ланка очерата кэллэ. Бу Анталия куорат устун биһиги хаамыахтаахпыт. Харата эттэххэ, бүгүҥҥү парад бу Турция государственнай күнүгэр ананан турар. Уонна бу күн кэккэ бу оҕо бырааһынньыга биллэриллибитин сибээстээн бу Турция суверенитетин күнэ оҕо бырааһынньыгар ананар. Онон Турциялар инникилэрэ кэскиллээҕин ити тэрээһин көрдөрөр диэхпин наада. Биһиги республикабыт чугаһаата. Билигин бу кэнниттэн хаҕаланыахтара аппараатка көрөхпүт билигин. Хаҕа бу кэллэ хаҕа иһигэр Уруй Айхал! Уруй Айхал! Уруй Айхал! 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 Бу норуоттар икки ардыларынааҕы оҕо фестивалын Турция правительствотын сэргэ дойду радиотын уонна телевидениетын хампаанньатын оҕо ханаала көҕүлээн тэрийсэр. Хампаанньа араас омуктар бэйэлэрин талааннарын көрдөрөр концертнай нүөмэрдэрин Турция олохтоохторугар быһа эфиргэ көрдөрөр. Икки үҥкүүлээх барбыппыт. Чороонноох үҥкүү уонна Дьөһөгөй үҥкүүтэ. Ол онтубабытын 19 апрельга открытый театрга биир үҥкүүбүтүн үҥкүүлээбиппит, онтон 23 апреля гала-концертка Чороонноох үҥкүүбүтүн үҥкүүлээбиппит. Турция дьоно эһэргэтэ сэҥээрэн оҕолорбутун олох хаамтарбаттар, бары тардыалаһа дьоннор хартыскаҕа түһэ сылдьаллар, костюмнарын интэриэһиргииллэр. Уопсайынан туох гостеприимный баайа норуот эбит. Geliyorlar. Başkentleri Yakut. Alkışlarınızla Yakutistan geliyor. Çok güzel kıyafetleriyle. Yakutistan. Harika, harika. Çok güzel geleneksel kıyafetleriyle ve müzikleriyle alkışlar Yakutistan'a geliyor. Çok güzeldi gösteriniz. Harikaydı. Çok beğendim. Cumhuriyeti, Yakutistan, RF Republic of Sakha, Yakutia. Ынырык улахан тэрээһиннээх, ынырык үчүгэй, биһи хаһан да оннукка сылдьыбатах буоламмыт, брэм истэ соһуйуу, көрүү, истии бөҕөтө буоллубут. Онтон биэс оҕо Николашкин Коля, Илларионова Женя, Санникова Таня, Степанов Дьулус, Николаев Вася Турция президеныгар, премьер-министрыгар бараннар ыалдьыттаабыттара. Ол онно бээлэригэр бэлэх биэрбиттэр этэ президенттэн, премьер-министртэн. Турцияҕа тиийэн баран оҕолору бу норуот олоҕор сыһынныннар, чугастыы алтыстыннар диэн бэйэлэрин саастыы оҕолордоох туура кыалларынан түһэрбиттэрэ. Туурактар ыраах сиртэн кэлбит оҕолору олус эйэҕэстик көрсүбүттэрэ, куораттарын бэлиэ сирдэринэн күүлэйдэппиттэрэ. Анталья оскуолата биһиги бу оскуола эппиэттээх оҕолорбутун бу оскуола төрөппүттэрэ ыла сылдьаллар бу Барбарос орто оскуолата окулу да диэн. Бу биһиги оҕолорбутун ыла кэлбит ыаллар Анталия олохтоохторо. Hello! Хас биирдии тоҕус оҕобут тоҕус ыалга барыаҕа бу ийэлэрэ, аҕалара, оҕолоро, бырааттара кыраттыы улахан бары бааллар. Билигин переводчик нөҥүө кэпсэтиэхпит биһиги биир кыыспыт бу төрөппүттэрэ ийэтэ оруолун толоро сылдьар уонна бу кыыһын оруолун толоро сылдьар переводчикпыт биһиги сирдьиппит Себала Сейби, ага, Сейби. Так, нууччалыы барыахпыт по-русски. Сейчас будем разговаривать. Как приняла семья Aile nasıl karşıladı diyor. Hani nasıl buldunuz diyor. Nasıl nasılsınız diyor yani. Nasıl karşıladı? Valla biz çok heyecanla bekliyorduk. Özellikle iki kızım var. Onlar çok heyecanla bekliyorlardı. Kızımız biraz çekingen ama biz çok seviyoruz yani. Biraz daha şey bekliyoruz. Girişkenlik sen anlat artık. У нас в семье есть, говорит, она говорит, что у нее есть два дочери, и мы э, любили ее, как сказать. Как свою дочку. Да, мы любим ее, и, но она немножко Üçüncü kız. стеснительная. Üçüncü kızım. Э, bu oldu. Heh. Она говорит, что она третья э, дочка у меня. Туризм киининэн биллэр Анталия куората биһиги оҕолорбутугар элбэх умнуллубат кэрэ-бэлиэ түгэннэри бэлэхтээбитэ, чаҕылхай өйдөбүлү хаалларбыта. Дойдуга кэлэн бараннар ити сылдьыбыттара олохторун тухары иҥэн хаалыа дии саныыбын. Тойхана онно сылдьыбыт оҕолор бу иннинэ хастаһыл устата биһи кытынныбыт итиннэ. Ити тоха фестивальга онно сылдьыбыт оҕолор билигин бары билигин даҕаны өйдүүллэр. Күн аайы саныыллар үһү. Оннук диэн кэпсэтии баар этэ. Ону улахан туһалаах тэрээһин. Аан бастакыбытын Россия границатыттан таххыппыт. Аны үөрүүппүт аҕай. Ити биитини ылбыт семьялар гостеприимный баалар, кэпсэтэллэр аҕай. Биитини үөрдэйин хатыыллар. Туохха баттайы дьэллэриин онньотойун уонна Турция дьаарын бэһиэхэ ити тох ыаллар оҕолоро бассыбыттара биитини кытта ити биити поддержкалыы диэн этилэр ону сыдьаарын үөрбүппүт Турецкай тыл саха тылыгар майгынныыр диэччилэрдин эн бэйэҥ хайдах бэлиэтии көрдүҥ ол майгыннаһыы тыл тыллара майгыннаһыыларын? Майгынныыр тоҕо диэн ити биир тыл баар мин аатым диэҥҥэ бен адым дииллэр. Аны хахалыы туга бассар. Турцияҕа баран кэлбэр олус үөрэбин. Оскуолабар, төрөппүттэрбэр, учууталбар махтанабын. Турция диэн ыраас, үчүгэй баҕайы куорат эбит. Онно дьонноро игин эйэҕэс баҕайылар. Миигин ылбыт ыаллар оскуолаҕа тиийбиппит бастаан. Онно көрсөн олороллор этэ. Онтон массыынанан дьиэлэригэр барыппыт. Онно барыппар то дьиэлэрин көрдөрбүттэрэ биир уол баар этэ, миигинниин аастыы. Ол куруутун миигин кытары сылдьыһар этэ. Миигин то үөрэппитэ. Кутай диэн уол эбит. Онно кинилэр ыалларыгар түөттэр. Улахан уоллара тохсус класс. Гитаранан оонньуурун сөбүлүүр. Уонна миигин кытары сыччыспыт уол футболист. Уонна кыра оҕолоро туох ыллыылларын сөбүлүүллэр. Кинилэр айылҕалара үчүгэй баҕайы. Биир өттүтэ барыта хайа, биир өттүтэ барыта муора. Турция диэн олус үчүгэй эбит. Киһи өссө төгүл барыах курдук. Кыраһыабайа диэн. Ото дьонноро даҕаны киһини ыла тураллар. Хаартыскаҕа түһэрдэ түһэр буолаллар. Хаамай дьиктиргээбитим диэн туох дьонноро күн аайы били халаа тиигин иирэбиттэр килиэптээх ону ону хаамай интэриэһиргээбитим. Муора уута тымныы баайта ол иһин төлөппөтөхтөрө. Только били тэпсиппит. Омук тылын билэр наадалаах эбит Турцияҕа барар. Олус наадалаах эбит. Киһи кыбыстыбакка кэпсэтиэн наада эбит. Кыбыстыбакка кэпсэттэххинэ дьонноруҥ дьонноруҥ эмиэ үчүгэйдик кэпсэтэллэр эбит. Онно туох приложение кэпсэтээччи хотуойга переводчик оннук ол иһин аныгы хотуой диэн үчүгэй Дьонноро үчүгэй байыллар эбит. Араас кыбартыыр илдьэ сылдьаллар. Оҕолоро эйэҕэс син байалар. Онно туохтара били дьиэлэрэ нультан хаҕылынар эбит этээстэрэ биһинин курдук бииртэн буолбакка ону дьиктиргээтим. Онно буоллаҕына астара атын эбит оливкин диэн баар. Онно эттэрэ атын курдук. Онно биһиэхэ хыпралары маарынныыр. Муора тытыа маннык туох песочнай туоҕунан песочнай скульптуралар бааллар эбит араас. Атын дьоннор Россияттан эмиэ оҥоһуллубуттар бааллар эбит. Намыстан кайбер хаддары дьиктибэт дьиэбин улус ахтар этим. Онтон арычы үөрүм бидим. Онтон төһөдө турсүчү иһин дьиэһин бир ахтар эбиккин. Ньырааны барытына дьүппүт, кэрийбиппит дьоннор ыйытыбас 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 буолар кимий диэн. Ону барытыгар этэн Якутистан диэн хантан дьаран этэллэр дьоннорум. Онно дьонноро гостеприимный баары баайалар эппиттэрин курдук. Наайаҕата үчүгэй баай. Бэстэр тииттэр иһин би баалар. Фестивальга кыттыыны ылбыттарын таһынан оҕолор араас музейдарынан, оскуолаларынан экскурсияҕа сылдьыбыттара. Персональнай автобус биэрдилэр. Манан биһиги Турция территорията сылдьарбыт тухары бу автобуһунан кэрийэбит. Бу Үөһээ Бүлүү Хорос уотун оҕолоро анаан минээн биэрдилэр. Онон туох да дьоһун барыта Турция правительствотын уотугар. Аттила культура киинин иһинэн тэриллибит Түүр эйгэтэ диэн биһиги биир дойдулаахтарбыт Прокопий Романов, Николай Васильев, Алексей Томскай тэрийбит түмсүүлэрэ саха оҕолоругар маннык атын омуктар культураларын кытта билсэр, норуоттар икки ардыларынааҕы улахан фестивальга кыттар, сири-дойдуну көрөр кыаҕа биэрбиттэрэ оҕолор сайдалларыгар, бэйэлэрин көрдөрөллөрүгэр төһүү күүс буолар. Бу барарбытыгар төрөппүттэр хайаатылар билиэттэрин кэлэ бара билиэттэрин хөмүлөккө билиэттэрин бээлэрэ уйуннулар. Куоракка барарбытыгар оскуола хааччыйда. Билбиппит көрбүппүт элбэх буллаа дьэ. Аны ыскыга барарбытыгар дьэ оҥостон туттан хаҥа бастакы барааһыммыт буолан улаханнык били ыдьа үөрэммэтэх буоламмыт барыта көрүү-истии онтон уже иккис барааһыммытыгар уже бэйэбит хайдах барарбытын кэлэрбитин уже билэр буоллахпыт. Махтаныам этэ мин бу баран кэлбиппитигэр Спиридон Олегович Борбуевка улахан махталбын тиэрдэбин Томский Алексей Васильевичка тюрдук үчүгэй иһири көрдөрөн кэлбиттэригэр уонна оскуолабыт директорыгар Захаров Алексей Николаевичка уонна самое главное төрөппүттэрбэр төрөппүттэрим ити поддержкалааннар биһиги баран кэллибит. Көстүүм эскизтаабыт Гульнара Владимировна Тарасова улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна көстүүммүтүн тиксибит Егорова Лизаҕа, Иванова Наташаҕа, Иванова Светланаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна хоро баһылыгар Семен Чиряев Семен Николаевичка. Бу курдук Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро орто оскуолатын Алаас симэҕин ансаамбыл үҥкүүһүт оҕолоро Турция Анталия куоратыгар ыытыллыбыт 37 норуоттар икки ардыларынааҕы оҕо фестивалыгар Саха сирин чиэһин үрдүктүк көмүскээн, бэйэлэригэр үгүс сонуну арыйан, тас дойду оҕолорун кытары доҕордоһуу сыһыаны олохтоон кэллилэр.